Puithiam hnaṭuannak a tumpi 22. Thawinak pekmi thianghlimnak. Aaron le a fapa pawl sim dingah Moses hnenih Bawipa ih thupekmi cu hiti in a si: Ka hmin thianghlim cu thangsia ih a um lonak dingah Israel mi pawl in ka hnen ih an pekmi thawinak thianghlim pawl cu upat hai seh, keimah cu Bawipa ka si. Na tesinfa pakhatkhat mithiang fai lo a si caan ah Israel mi pawl in ka hnen ih an pekmi thawinak thianghlim kiang ih a rat a si ahcun a nun sungah ka hmun thianghlim ah hna a ṭuan thei nawn lo ding. Himi cu samureu tiang nan thlun dingmi a si, keimah cu Bawipa ka si. Aaron tesinfa pawl sungih pharnat a neihmi, asilole hnaidoknat a neihmi in mithiang fai ih rel a si hlan ahcun a thianghlimmi thawinak pawl cu a ei lo pei. Miruak a dai ngahtu thilri, asilole miruak a dai ngahtu minung, asilole amah a bua a suakmi puithiam, asilole a thiangfai lomi ramsa le milai a thamtu minung a dai ngahtu puithiam cu mithiangfai lo a si. Mithiangfai lo a simi puithiam cu cuih zanlam tiang mithiangfai lo a si ding ih ti a kholh awk hlan ahcun a thianghlimmi thawinak pawl cu a ei thei lo pei. Ni a tlak hnu lawngah mithiangfai a si ih a rawl a simi a thianghlim thawinak pawl cu a ei thei ding. Mahte thi ramsa pawl siseh, sahrang ih dehmi sa siseh a ei lo pei, a ei asile mithiangfai lo a si ding, keimah cu Bawipa ka si. Puithiam hmuahhmuah in ka lo pekmi daan hi an thlun pei, cuti a si lo ahcun daan thianghlim an burh ruangah mimawh an si ding ih an thi ding. Keimah cu Bawipa ka si ih keimah in ka thianghlimtermi an si. Zokhal sisehla, puithiam thawn an um tlang khalle, puithiam ih hlawhpalhmi an si khalle, puithiam sungkhat asilole mi hmuahhmuah cun a thianghlimmi thawinak cu an ei lo pei. Sikhalsehla anmah ih paisa rori ih a leimi sal asilole a ṭunsuak sal cun puithiam ih comi rawl cu an ei thei pei. Puithiam si lomi a pasaltu puithiam ih fanu cun thianghlim thawinak rawl pawl cu a ei lo pei. Sikhalsehla puithiam fanu a pasal ih thihsanmi asilole a pasal ih makmi faate neih lo ih a pa ih inn ih a rak kirmi cun cawmtu dang a nei lo ruangah a pa puithiam ih covo rawl cu a ei thei ding. Puithiam sungkhat a simi lawnglawng in thawinak rawl cu an ei thei pei. Puithiam sungkhat a si lomi pakhatkhat in ziang khuaruat cuca loin a thianghlim thawinak pakhatkhat a ei pang a si ahcun, puithiam hnenah a eimi man a kuan pei ih cuih tlunah zatek 20 a kuan bet pei. A ei thei ding tiah ti lomi eiter tahratin a thianghlimmi thawinak cu puithiam pawl in an borhhlawhter lo pei. Cuti ih a ei a si ahcun a mawh a si ruangah cupa cun hremnak a tuar pei. Keimah cu Bawipa ka si ih thawinak pawl a thiangtertu cu keimah ka si, tiah a ti. Bawipa in Moses hnenah, Aaron le a fapa pawl le Israel mi pawl hnenah a hnuailam daan pawl sim dingah hiti in thu a pek: Israel mi pakhatkhat in, asilole Israel mi lakih a um ramdang mi pakhatkhat in mei-ur thawinak a pek tikah thu a kam awkmi a kimternak ah siseh, lungtho tein a pekmi thawinak ah siseh, a pekmi ṭilva cu raitluang a si pei. Cotlakmi thawinak si dingah raitluangmi caw asilole tuu asilole me a pacang a si pei. Raitluang lo ṭilva nan pek ahcun Bawipa in a sang lo ding. Mi pakhatkhat in Bawipa hnenah remnak thawinak a pek tikah thu a kam awknak a kimternak ah siseh, lungtho tein a pekmi thawi hnakah siseh, a ṭilva cu raitluangmi a si tengteng pei. A mit a cawmi, a zengmi, hriamhma a neihmi, hma a neih ih a hnai a duak thluakthlomi, a vun a pharmi, asilole thakpherh a neihmi ṭilva pawl cu Bawipa hnenah pe hlah uh. Lungtho tein pekmi thawi hnakah cun ṭilva taksa him lomi asilole taksa kim deuh lomi ṭilva khal cu nan pe thei. Asinain thukam awknak kimter dingah cun cubangtuk cu cotlak a si lo. Ṭilva pakhatkhat a til suhkuai ciami, a til a tlekmi, a til vun a kokmi asilole a til a pemmi cu Bawipa hnenah pe hlah uh. Nan ram sungah hi bangtuk cu nan kham pei. Ramdang mi hnen ihsin nan ngahmi ṭilva cu thawi hnakah hmang hlah uh. Cubangtuk ṭilva pawl cu raitluang lo ah rel an si ih cotlak lo an si. Caw siseh, tuu siseh, me siseh, faate a hrin tikah ni sarih sung cu a pi thawn nan ṭhen lo pei. Sikhalsehla ni sarih hnuah cun thawi hnak hrangah santlak a si. Ni nikhat ah cawpi le a fa, asilole tuupi le a fa cu thawi hnakah nan pe lo pei. Nan lungawinak cu Bawipa hnen ih thawi hnak in nan thlengter tikah Bawipa ih comi nan si hnak dingah ka lo pekmi daan pawl nan thlun pei. Nan thawi ni ah nan ei pei ih a thaizing tiang nan hlan lo pei. Bawipa in ka thu ngai uh, keimah cu Bawipa ka si. Ka hmin thianghlim thangsia hnak tuah hlah uh. Israel mi hmuahhmuah in keimah cu a thianghlim a si tiin thei uh. Keimah cu Bawipa ka si ih ka thianghlimtermi nan si. Nanmah ih Pathian ka si hnak dingah Izipt ram ihsin ka lo suahter hai a si. Keimah cu Bawipa ka si, tiah a ti. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 22.